Mauritius News vous propose l'essentiel du discours du Premier ministre Pravind Jugnauth lors du rassemblement au Jardin de la Compagnie à Port-Louis, après la marche dans le cadre de la Journée internationale contre l'abus et le trafic illicite des drogues. Et durant cette marche, le PM Pravind Jugnauth s'est servi d'un porte-voix. Il a enfilé un t-shirt et il est allé saluer les enfants de l'école maternelle Chung Hwa. Il est aussi allé saluer les nombreux volontaires qui se sont installés tout au long de la rue Pope Hennessy. Les étudiants qui ont participé à ce défilé ont voulu immortaliser ce moment, profiter de l'événement pour prendre des selfies avec le chef du gouvernement. Ki ou ris, ki ou pov, ki kominote ou ete, ki etni ou ete, ki rezion ou abite, ki relizion ou ete, ladrog napena okenn frontier. Se pou sa ki nou tou, nou bizin inir nou lafors, nou lenerzi ansam pou nou amenn sa konba la. Laspe ki bien, bien inportan. Enn, se ki bizin kapav redwir lof. E se poukwa ou pe trouve avek bann institision, l'ADSU, lapolis, ladwann, MRA, bann ONG, nou tou ansam, nou pe amenn bann laksion ki zordi konkretman, ou'nn trouve ki manier bann sezi rekor ki finn ena dan sa pei la. Plis ki 750 kilo ladrog sezi, ekivalan de 5.7 miliar de roupi. Kan ou ti pe tande sa avan? Ou kone ki kantite ravaz sa ti pou fer dan nou sosiete, parmi zot mem, parmi nou bann paran, parmi bann gran dimoun osi, parski pena zis bann zenn ki afekte par sa. E kouma inn dir taler la, kan ou rant ladan, ou rant dan enn tourbiyon, napena sorti ladan. Fode gagn koudme tou sa bann travayer sosial, bann institision, minister, pou kapav lerla relev latet. E pa selman a lazenes, mo dir a lapopilasion, ou pou trouve sak kwin e rekwin de Moris, de Rodrig, de Agalega, e a lavenir, kan Chagos pou vinn sou nou posesion, nou kontrol, ou pou trouve ki manier nou pou fer Larepiblik vinn enn model, enn lexanp. Selman, pou nou reisi sa, mo fer enn apel a tou bann paran, a tou bann edikater, profeser, a tou bann ONG, tou bann sosiete, tou bann asosiasion, e biensir nou, bann institision di gouvernman, nou kontigne konsiantiz e sansibiliz dimoun. Nou kontigne prevenir, nou kontigne dir zot fer atansion, napa rant dan sa tourbiyon la, napa al fini ou lavi dan lanfer, e napa fer lezot dimoun rant dan sa lanfer la ansam avek zot. Se poukwa mo dir, nou tou, pa zis zenn e mwin zenn ki zordi ki la, tou lapopilasion ki pe ekout mwa, nou pran enn langazman. Nou dir, tan ki nou pou lor sa later la, nou pou vizilan, nou pou amenn sa konba la ansam, e nou pou dir, la.